Suspira a tus oídos. El ruido perjudica de forma notable la calidad de vida, así como los derechos fundamentales de las personas expuestas, hasta el punto que puede llegar a matar. El ruido constante puede aumentar el estrés y la ansiedad. Busca el silencio. 8 millones de europeos sufren de insomnio por culpa del ruido ambiental. Los impactos en la salud se notan en los 43.000 ingresos hospitalarios asociados a la contaminación acústica. El ruido constante puede afectar tu salud emocional. Busca espacios tranquilos para relajarte. El ruido es un gran factor de riesgo respecto a la pérdida auditiva. En bares, discotecas o gimnasios podemos llegar a los 100 a 112 decibelios. La contaminación acústica afecta el rendimiento escolar. Un ambiente silencioso es la clave. Para proteger nuestra audición, nunca deberíamos escuchar diariamente más de 15 minutos a más de 100 decibelios. Último miércoles de abril. Campaña contra el ruido.